1, 2, 3, 4. Pa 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 ni sa ni sa pa da pa da pa ma ga re. Pa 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 ni sa re pa da pa da pa ma ga re. Pa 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 ni sa pa da pa da pa ma ga re. Pa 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 ni sa re pa da pa da pa ma ga re. Ma ga re ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa re pa da ni ma pa ni pa ni sa re ga ma ga sa sa ni ga da pa pa sa pa sa pa ni da pa ma pa ri ma ga sa ri pa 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 ma ri ma pa ri pa ma ri ma pa ri pa ma ri ma pa sa ri ri ni pa ni pa ni pa ni pa ni pa ni pa pa ni sa ri da pa ma ga ri sa ma ma ri pa pa ma ni da ma ni sa ri ga ma pa ri pa ma ga ri sa ni sa ri ni da pa ni da ni sa ri da pa ni sa ri ni da pa ni da ni sa ri da pa ni ga ri ni da pa ma pa da ma ga ri sa ri ga ma ri ma pa ni pa ni sa ri sa